Hello guys, welcome back to Shencat Channel. Balik lagi dengan aku Catherine dan aku Sheila. And welcome to Shencat Sisterhood. Buat kalian yang baru pertama kali nonton video ini, jangan lupa di subscribe karena subscribe itu gratis. Yes. Dan juga like, terus hit the notification bell, leave a comment down below, and follow our Instagram. Yay! Yay! Nah guys, hari ini pastinya kalian udah melihat kita cantik banget. Yes. Tiba-tiba bikin video lagi setelah lama. Udah lama hilang, ya maaf kan? banget buat kalian yang udah nyariin kita dan nanyain terus-terusan. Yes, betul banget. Nah, nanti kita sambil mau membicarakan produk ini, kita juga akan ngobrol-ngobrol sedikit. Yes. Kemana sih kita selama ini gitu. Gitu. Oke, jadi produk apa yang akan kita review hari ini? Yes, datangnya dari Makeover. Yeay, jadi kita akan ngebahas salah satu produk terbaru dari Makeover, yaitu their Royal Rose Eyeshadow Palette. Nah, kira-kira akan seperti apa sih warna-warnanya, terus juga kualitasnya seperti apa. Dan plus kita juga mau ngasih tutorial how to create yes, two different eye look menggunakan si palette terbaru dari Makeover ini. Yes, bener banget. Pastinya kalian juga udah gak sabar dong pengen ngeliat hasilnya seperti ini guys. Cantik nggak? Yes, aduh pokoknya aku excited banget untuk video hari ini karena kita juga udah kangen banget sama kalian. Yes, nah tapi karena kalian udah gak sabar kan pastinya pengen ngeliat seperti apa, jadi langsung aja kita mulai. Yeay. Oke, langsung aja jadi kita mulai sekarang buat nge-review si palette terbaru dari Makeover. Dan kita udah punya yang Royal Rose hari ini karena dia itu kan sebenarnya ngeluarin dua warna ya. Dan warna yang satu lagi tuh lebih kayak ke orange sunset gitu ya. Sedangkan kita ngerasa gitu. Kayak kita udah juga sering sih memakai warna-warna seperti itu, walaupun pink juga, tapi kali ini tuh aku pengen mencoba sesuatu yang baru, kayak pengen smoky eyes gitu. Yes, betul banget, karena si Royal Rose Palette ini kenapa juga kita pilih, karena menurut aku sih warnanya kayak lebih bervariasi ya. Karena nih warna-warnanya tuh ada yang warna netral, kayak kecoklatan gitu ya kan, tetap ada golden dan bronze-nya, terus ada warna pink, dan yang bikin aku lebih tertarik adalah dia ada warna kayak ungu sama ini yang kayak silver tapi ya? ungu gimana gitu, kayak warnanya tuh menarik banget. Betul. Menurut aku kayak compare to si palette satunya, ini tuh kayak bisa lebih banyak look gitu loh, makanya kita nyoba beli yang ini. Dan hari ini bakal kita review sekalian kita bikinin tutorial to create eye look ya kan, menggunakan palette dari Makeover ini. Yes, langsung aja kita coba. Kita langsung makeup berdua aja sambil mungkin catch up sedikit, ngobrol-ngobrol sama Catherine. Kenapa sih kita tuh udah lama banget nggak bikin video. Sambil kita mulai ya guys. Yes. Oke, jadi si palette ini dia kan ada 12 warna, ada 6 matte, terus yang 6 lagi tuh warnanya kayak shimmery gitu. Yes. Terus dia juga dapet ini brush gitu, brushnya dual ended. Yang satu tuh lebih kayak ke fluffy blending brush, dan yang satu lagi tuh dia kayak tapered kayak buat shadow brush gitu, dan lebih dense dan lebih short juga. Oke guys, jadi ini adalah swatch dari keenam warna pertama, yaitu yang warna di atas, yang warna-warnanya pada mattes. Nah, ini seperti yang kalian bisa lihat sendiri, to be honest, warna-warna mudanya seperti yang ini, dan ini, itu tuh very easy to blend dan rasanya tuh creamy banget. Sedangkan warna-warna gelapnya, yang pink, yang ungu, dan yang warna coklat tua ini sedikit powdery dan kayak lebih banyak fallout-nya. Terus kalau misalkan di swatch gini juga kelihatan warnanya tuh sedikit nggak rata dan agak patchy gitu. Cuman ketika aku pakai di mata, itu tuh ngeblendnya bagus-bagus aja. Jadi ini kayak cuman bagian swatch gitu sih, aku nggak masalah. Karena ketika dipakai di mata, menurut aku it's very easy to blend. Dan warna-warnanya juga pigmented banget. Terus untuk kedua warna ini, dia itu agak stain ketika aku cuci. Nih tadi aku swatch pakai 2 jari ini. Jari aku kayak agak pink gitu, jadi agak-agak staining gitu. Cuman itu biasa untuk warna-warna eyeshadow yang kayak pigmentnya tuh very tinggi, especially kalau misalkan kayak warna-warna pink atau merah gitu. Nah, 2 ini tuh agak staining, jadi keep that in mind. Tapi aku juga nggak masalah sih sama itu. Dan yang terpenting adalah warna-warnanya pigmented banget, dan setelah aku pakai di mata dengan brush, itu tuh kayak very easy to blend. And as you guys can tell, tadi warna yang kedua dan warna yang kelima itu tuh warnanya agak mirip. Jadi menurut aku sebenarnya sih mungkin bisa diganti dengan shade yang lain. Terus ini adalah keenam warna berikutnya, yaitu warna-warna shimmernya yang ada di bawah. Menurut aku dia itu finishnya lebih ke shimmery metallic gitu, karena dia nggak yang kayak berglitter.
Nah, menurut aku kalau ini sih semuanya bagus-bagus banget, cantik-cantik banget, semuanya very easy to blend, terus very pigmented juga, warnanya juga keluar dan nyala banget, warnanya cantik-cantik banget. Terus kalau misalkan dilihat sekilas, warna yang paling ujung, yang terakhir sama yang pertama ini cukup mirip, tapi yang ini tuh kayak duochrome gitu finishnya, yang dua ini nih. Jadi yang ini tuh warnanya kayak coklat purple gitu, tapi shine-nya tuh warna biru, tapi agak nggak terlalu kelihatan sih di kamera, tapi aslinya lebih cantik lagi. Yang ini juga duochrome gitu, warnanya kayak coklat peach gitu, tapi dia ada warna shimmernya tuh gold. Jadi menurut aku yang ini sih warnanya cantik-cantik banget. Terus jadi langsung aja kita mulai sambil ngobrol-ngobrol. Yes, aku mau coba pakai brush bawaannya. Iya, dari makeovernya. Oke. Kalau aku pertama-tama akan pakai brush dari Iris yang A11. Terus aku akan ngambil warna yang lavish. Aku akan coba ngambil pertama mungkin privacy kali ya. Itu kayak untuk ngeblend semuanya aja dulu. Aku juga sih pakai warna lavish ini, mau kayak ngeliat dulu ada warna nggak sih dia. Soalnya kayak warna-warna nude kulit gitu. By the way, kenapa kita menghilang dari per-YouTubean for a couple weeks? Itu kalau kalian yang belum tahu, aku itu bentar lagi nikah, guys. And it's less than a week. Asli deg-degan banget ya. Pastinya dong. Terus persiapan-persiapannya gimana, Catherine? Udah semua? Jadi, aduh gimana ya, kalau misalkan ada beberapa sih teman-teman aku sama orang tuh kayak mikir kayak kok dadakan banget sih nikahannya. Enggak sih, sebenarnya nggak dadakan. Sebenarnya udah dari setahun yang lalu ya. Iya, udah dari setahun yang lalu persiapannya. Kalau misalkan kalian follow Instagram aku, kalian juga pasti tahu kalau misalkan si calon aku ini yang namanya Gazi, dia itu udah ngelamar aku waktu di Jepang. Waktu kita trip ke Jepang. Itu udah bulan Oktober tahun lalu. Jadi kayak udah lama ya. Terus kenapa jadi berdekatan antara lamarannya sama nikahannya cuma beda sebulan? Nah, jadi aku itu bulan lalu, tepatnya bulan Juni, abis lebaran, aku lamaran sama Gazi. By the way, aku pengen ngambil warna privacy, karena tadi si warna lavishnya kayak nggak keluar gitu. Kalau aku emang udah pakai privacy terus aku cuman kayak pengen menjadi base-nya aja sih dulu. Iya, nah terus, iya jadi tadi tuh aku pengen lamaran bulan April kan. Cuman karena satu dan lain hal, kayak ada beberapa hal yang belum diurusin, akhirnya kita kayak mikir daripada mepet yang kayak diburu-buruin, mendingan kayak kita nunggu habis lebaran aja deh. Karena pilihannya tuh sebelum bulan puasa atau sesudah lebaran gitu kan. Iya, tadinya tuh mau April kan. Gitu, terus mikir ya udahlah gitu, selesai pemilu, selesai lebaran baru gitu. Terus ya udah akhirnya jadi baru lamarannya itu jeda sebulan dari pernikahan gitu. Gitu guys, kalau nikahnya di mana jangan dikasih tahu, nanti kalian pada datang terus makanannya nggak cukup deh. Iya, tapi aku sih rencananya nikahannya tuh nggak yang gede-gede banget gitu sih. Maksudnya ya, again gede kecil itu kan apa ya, kayak tiap orang beda-beda gitu loh nganggepnya pernikahan gede itu seperti apa, pernikahan kecil itu seperti apa. Tapi menurut aku kayak orang-orang di Indo, terutama di Jakarta, kayak tentu harus merayakan nikahan tuh gede-gedean yang ngundang ribuan orang. Dan kayak menurut aku itu wajar banget, karena banyak banget pernikahan itu kan bukan cuman antar dua si bride and groomnya ini kan, tapi juga antar keluarga gitu. Dan jadi biasanya kayak ada banyak banget keluarga besar, terus habis itu kayak teman-teman mama papa itu tuh kayak pada diundang, jadi kayak bener-bener kawinannya tuh gede-gedean. Sedangkan kalau buat aku sama Gazi, kita tuh pengen nikahan yang gak segede itu, tapi tetap ngundang keluarga-keluarga terdekat dan kayak teman-teman deket gitu. Lebih ke intimate wedding. Lebih ke intimate wedding. Pokoknya jumlah total semua tamu yang datang itu bakalan mungkin cuma 300-an totalnya gitu guys. Gitu guys. Nah sekarang sambil ngobrol-ngobrol, aku mulai memakai drama. Dia tuh kayak dark purple gitu. Aku akan coba pakein di cornernya gitu ya, outer corner. By the way, aku suka sih warna si privacy ini. Dia cocok untuk kayak first color yang kamu blend ke crease kamu gitu, buat transition shade. Dan warnanya cukup muncul ya, cuman nggak yang kayak kerang banget jadi patchy dan kayak susah di blend. It's very easy to blend. Terus sekarang aku akan nambahin warna status yang slightly darker
dari privacy, cuman buat kayak dipenap aja. Aku kayak lebih fokusin ke outer corner of my eye. By the way, kalau misalkan kalian ada yang kayak punya pertanyaan-pertanyaan tentang seputar pernikahan, kalian bisa komen down below and let me know kalau misalkan kalian pengen aku bikinin video atau vlog kayak tentang persiapan pernikahan atau kayak vlog wedding day. Let me know kalau misalkan kalian tertarik. Soalnya ada beberapa sih yang message aku di Instagram dan kayak bilang minta dibikinin videonya. Cuman aku tuh nggak tahu kayak kalian tuh tertarik apa enggak sih. Apa kalian cuma pengen lihat video makeup atau kalian pengen lihat video tentang our personal life gitu loh guys. Jadi let me know ya kalau misalkan ada yang pengen tahu. Yes. Gitu. Aku lumayan udah memblend sih sekarang. Karena dark purple-nya very dark. Gitu. Terus habis itu Sheila ngapain aja nih kemarin-kemarin kalau aku lagi sibuk. Sebenarnya dia sibuk bantuin ngurusin pernikahan aku juga sih. Tapi nggak terlalu sih, lebih kepada ngurus anak aja. Jadi tuh, aduh guys, makanya kalian kalau misalkan belum follow Instagram tuh follow deh. Jadi tuh lucu banget, dan Sheila tuh sering ngepost di instastory-nya tentang kayak keseharian Jade dan betapa dia itu very mature for her age. Kayak anaknya masih kecil tapi kelakuannya tuh udah dewasa banget ya. Yes, by the way, kalau ada yang nanya itu namanya Jade or Jade sih? Her name is Jade. Kenapa harus Jade? Kenapa nggak Jade? Karena ibunya sukanya aku gitu. Sukanya Jade. Oke, dan terus sekarang aku akan masih pakai brush yang sama. Aku ngambil shade Love. We're going pinky today. Terus aku fokusin di outer corner. Masih kayak aku blend dikit-dikit gitu, nggak yang kayak aku pack banget colornya. Aku jujur nggak tahu sih sebenarnya mau look apa, tapi so far menurut aku formulanya oke ya. Aku sih terus kayak easy to blend juga, dan lumayan pigmented juga. Walaupun tuh pas di dip itu kayak ada banyak falloutnya gitu, tapi kayak kamu tinggal tap aja gini gitu loh guys. Betul. Yang penting tuh it's very easy to blend dan warnanya juga keluar, tapi keluarnya tuh pas gitu loh menurut aku, kayak bisa di build up, nggak yang kayak langsung kaget kebanyakan warna gitu ya nggak sih? Aku sih suka personally, apalagi buat kamu-kamu yang baru mulai mau belajar makeup, ini tuh formulanya kayaknya pas banget gitu. Yes. Oke, sekarang aku akan mengambil brush nomor A12 dari Iris. Terus dari situ aku pengen deepen up warna luarnya ini, masih pakai warna Love, tapi kayak biar lebih more concentrated gitu warnanya. Kalau aku pokoknya masih pakai brushnya makeover. Aku kayak pengen lumayan ngasih tauin ke kalian apakah brush ini bisa digunakan untuk seluruh pengaplikasian mata atau tidak. Jadi kayaknya untuk saat ini aku nggak akan merubah brush aku. Dan aku masih memakai Drama. Oke guys. Oke, terus sekarang aku akan menambahkan, kita mulai masuk ke warna-warna shimmery ya. Yes. Jadi ini warna-warna shimmery ini akan kita pakai di eyelid kita, dan aku sih akan menggunakan jari. Kamu mendingan pakai di jari juga deh, karena biasanya tuh pakai jari tuh warna shimmery selalu lebih nyala. Betul. Atau kalian bisa pakai brush tapi disemprot kayak setting spray gitu, tapi aku males kayak gampangan pakai jari gitu. Sekarang Sheila akan pakai warna Mystery. Terus aku akan start dengan warna London. Ini jadi aku kayak taruh di bagian tengah, terus aku blend sama yang outer corner, tapi aku nggak terlalu fokusin ke depan karena nanti pengen aku tambahin warna lain. Aku kayaknya pakai Mystery aja, jadi kayak lumayan aku blend kemana-mana. Dia tuh nggak yang shimmery banget, mengkilat gitu kalau si warna aku, tapi oke lah. Aku sih suka sih. Kalau misalkan pengen ekstra tinggal tambahin kayak glitternya nggak sih, additional. So far untuk harganya oke lah. Ada sih beberapa yang maksudnya kayak, ya again kan tiap orang beda-beda ya pendapatnya. Ada yang bilang kayak palet ini tuh nggak bagus, ada yang bilang palet ini tuh harganya kemahalan gitu. Tapi menurut aku it's good for the price karena packagingnya tuh kayak sturdy banget. Kayak ini bagus banget buat traveling, kayak nggak gampang pecah gitu. Terus kamu dapat mirror, terus kamu juga dapat 12 eyeshadow. Terus yang kalau dari Royal Rose ini ada 6 matte, ada 6 shimmers, dan warna-warnanya payoff-nya menurut aku oke banget, dan matte-nya especially gampang banget di blend. So I think it's a really good deal loh. Betul, aku setuju sama Catherine, dan warnanya tuh kayak untuk yang Mystery ini tuh lucu banget sih, dia agak bunglon gitu ya. Iya gitu. Jadi kayak undertone-nya tuh warna base-nya gitu tuh kayak ungu, tapi ada
warna-warna biru gitu ya kalau kena cahaya, lucu banget sih, kayak unicorn gitu guys. Terus aku sekarang akan pakai warna Fame buat aku taruh di bagian eyelid, tapi yang kayak depannya sini, buat aku blend ke tengah. Aku kayaknya mau sedikit pakai chrome juga, tapi sebagai inner corner highlight ya. Yes. Asli ini video tuh nggak disponsorin, kita nggak dikirimin sama makeover. Betul. Tapi aku suka, dan menurut aku nggak kemahalan harganya. Emang sih hampir 300.000. Tapi again, makeover itu selalu ada promo. Kalau misalkan kalian beli di Sociala, setiap dia baru launching itu tuh ada kayak potongan harga gitu. Terus kemarin ada 15%. Lumayan banget, aku belinya pakai diskonan. Terus sekarang aku pengen ngambil warna si crown juga buat jadi inner corner highlight juga. Oke. It's really nice. Aku suka how it turns out. Oh, sekarang aku pengen nambahin sedikit eyeshadow di bagian bawah mata. Aku menggunakan brush dari Iris yang A13, terus aku ngambil warna Privacy. Terus aku taruh aja di seluruh bawah mata gini, deket sama bulu mata bawah. Aku juga mau pakai tapi yang Iris A17 karena warnanya sedikit tua, jadi aku kayak harus hati-hati gitu. Jadi kayak lebih precise lagi, lebih nempel sama si garis bulu mata ya. Terus aku ambil warna Love. Terus aku fokusin lebih kayak di outer corner bagian bawah gitu. By the way, ini aku masih pakai Drama. Terus baru aku mulai blend dikit lah ya. Tapi kayak aku pengen deepen up sedikit deh look ini. Jadi aku sekarang pengen nambahin warna Tense. Dia kayak cool tone dark brown gitu. Dan aku akan pakai si A17. Jadi kayak bikin eyeliner gitu deket garis bulu mata atas. Kalau aku tadi masih pakai Drama, terus karena tadi pakai A17 Iris, terus sekarang aku sedikit blend lagi sama brush yang dari makeover. Jadi nggak terlalu kayak eyeliner banget gitu. Oke guys, jadi sekarang kita udah selesai menggunakan si Royal Rose Palette by Makeover ini. Sekarang nih, kayak coba kita mendekat dikit tuh, sudah kelihatan kan how it looks like. Oke guys, jadi kita udah selesaiin makeup kita dan kita udah pose-pose close up biar kalian bisa ngelihat how this eyeshadow palette actually setelah udah kita aplikasiin ke mata gitu. Dan again, personally I really like this palette. Menurut aku ini very versatile, bisa banget dipakai untuk sehari-hari atau misalnya kalau untuk traveling bawa ini tuh oke banget karena dia cardboard, kayak nggak gampang pecah gitu. Ada cerminnya, terus habis itu ada 6 warna matte, ada 6 warna shimmers dan bervariasi banget. You can create natural look dengan warna-warna yang kayak lebih ke peachy coklat. Kalian bisa bikin rosy pink eye look kayak aku, atau kayak Sheila yang kayak lebih glamorous atau kayak misterius ungu-ungu gimana gitu ya kan. Menurut aku sih ini banyak banget pilihannya. Gitu. Betul banget. Jadi kalau menurut kita pribadi pastinya kita suka karena selain daripada kualitasnya juga warna-warnanya cantik-cantik banget, which is yang memang sesuai sama kalau misalnya kalian punya occasional apapun gitu, ini bisa dikaryakan yang dari santai ke yang formal acaranya atau gimana pun juga. Pokoknya makeover ini memenuhi kebutuhan kalian pastinya. Yes, betul banget. Terus menurut aku juga harganya oke-oke aja, dia nggak terlalu mahal. Kalau misalkan kita bandingin misalnya sama Anastasia Beverly Hills, jauh ya misalnya sebenarnya. Tapi untuk kualitasnya kayak it's not bad. Maksudnya kayak emang gampang di blend, warna-warnanya juga pigmented. Jadi kayak ya untuk dapat sebanyak ini cuman nggak nyampe 300.000 guys. Iya, jadi menurut kita worth it banget kalau misalnya kalian mau membeli ini gitu. Yes, betul banget. Oke, kalau gitu. So that's it for today, itu dia. Jadi again, Ciancat approve. Yes. Oke, jadi thank you guys for watching. Again, kita senang banget karena kita bisa bikin video lagi dan bertemu dengan kalian lagi. Walaupun kayak secara physically you guys not here, tapi we feel like we're talking to you guys gitu. Jadi pastinya kita berharap dalam seminggu ke depan kita bisa bikin video-video lagi. Jadi nggak terlalu lama seperti sekarang ini. Tapi makanya dari itu kita bikin video karena udah banyak banget yang nanyain, Kak, kapan Ciancat bikin video. Nah sekarang ini kita sudah terbayarkan ya. Dan jangan lupa pokoknya terus subscribe, like, hit the notification bell biar kalian selalu terupdate kan kalau kita upload video terbaru. And connect with us through our Instagram. Jadi kalian tahu juga kalau misalkan
kita lagi nggak ngepost tuh kenapa sih, atau kayak apa sih yang kita lakuin sehari-hari. Yes, gitu. betul banget. Oke guys, thank you for watching and see you guys in our next video. Bye.